Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita au seagi agi aku bisi peluang bisi maya bisi masa aku sigi enda ngeleka ke channel aku au laban aku nemu taja pan bisi mega orang kena entu rindu ke cherita laban mayuh agi ga kita ke. Agi ka duduk deruai ari segi tauka ari lebuh aku ke ngechik pemayuh view ke tiap-tiap hari nyadi bisi meh nya ke peda aku dia nambah ga dua tiga iko nyadi reti nya ke enggai bisi siko dua ke nambah lebih agi ari nya reti nya agi mayuh meh kitai agi rindu ke becerita nyadi aku nerus ke cerita kitai nyadi ke. Pagi tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Damu ba tusun ke 10. Tusun ke semilan cherita Damu tu deleka ka aku naka Tuai Rumah Apung. Laban Tuai Rumah Apung tu. Iya tu nyau baka tali barut ku kitai. Iya tu bekaul enggau bala kitai Iban ke diau ba Kanyau lalu bisi mega bekaul enggau kitai Iban ke diau ke sepiak tu laban rumah sida tu ba entara menua kia nyemak nya ga ngalih kitu nyemak nya kenu ko. Nyadi iya tu enti bala sida. Kitai Iban ke ba ketuai rumah Iban ke ba Kanyau tu bisi penusah, iya anang selalu mantu kin. Nyadi pia mega enti kitai Iban sepiak kitu bisi penusah, iya pan selalu mega ngenatai kediri begulai enggau kitai Iban ke menua kitai kitu kenu. Nyadi menua sida rumah Apung tu enda kala deka kachau orang tu laban enti munsuh ke ngachau ari sepiak nyin dulu besatup enggau sida iya. Dulu besatup enggau bala rumah Iban deh tauka rumah Kubai. Nyadi pia mega enti munsuh sepiak kima kitai kitu sebedau datai ba entara menua sigi besatup enggau bala sida rumah Lunyai sida rumah Isup dia. Nya selamat endar sida ke diau ba entara menua tu. Kenu ko untung ne enti kitai te dia pilih ne pia kita au ngicha ke enda dikachau orang. Tang iya ke selalu ge. Lelak deh tauka mayuh pengawa ke diatur endang sida iya ke ba rumah apung nya ga laban ke nulung orang ke kitu taja pa sida iya enda dikachau orang. Nyadi ke puas sida dikanyau tu ngiga orang ke nulung tadi laban nya meh tak sambe bu sambe bu maya ke belaban enggau munsuh. Nyau ngiga kitai Iban ke ari sepiak tu tuai rumah apung. Udah tetemuka rita nembiak ke ba Rumah Lunyai Kering Tegal, nyadi enti nya enggau ngayau enda kala lebu taja pe nya nembiak. Nya utai ke ditusi ngagai kitai Iban ke ba Rumah Ipan suba. Nyadi sida iya bela setuju ngasuh tu Rumah Apong tu ngerandau orang ke ba Rumah Lunyai lebih agi damu ngemai nya. Ngayau mantu sida iya ke ba Kanyau din. Kenu ko. Naa nama deh nurun meh. Tuai rumah puang tu ngagai sida Lunyai kia. Datai dia kenu ko cherita dia meh sida tu tadi lalu ngerandau bala sida rumah Lunyai dia. Nyadi lebuh bala tuai rumah Apung tu ke datai ngagai rumah Lunyai endang amat dipeda sida iya mayuh pala udah ulih sida iya. Nyadi pia mega ba ruai sida Damu kenu ko endang mayuh pala digantung. Bisi meh orang ke empai nemu. Ngumbai nya ulih igang laban igang tu ke apai baru damu ne tang ke bendar utai nya ulih damu ke mayuh agi. Igang bulih meh pia tang meh ngedamu ke mayuh agi ulih dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi. Udah meh sida iya ke berandau ka ngemai damu nya. Laban sida serumah pan nunjuk ke damu meh ketegal kering enda ngambo ga orang ke dia. Kenu ko cherita uhh enda ngambo dengah orang meh enda ngambo orang empu kering semua ka nunjuk ngagai damu magang-magang. Mayuh sida ke udah begulai sida Apiang suba Isup udah begulai dia nya. Nyu panjai diri sida tu. Kenu ko nya. Nyadi damu tu enda nya ga tusah nembiak. Orang nunjuk ke iya, iya enda entu arap. Enda arap kediri empu. Enda nemu. Da deh udah bisi duko keling diberi kumang ke iya. Buk kumang suba udah dibun iya. Agi mih damu tu empai pechaya kediri ulih deh laban utai ke tusi tuai rumah apung tu lebuh maya ke ngenatai kediri munsuh iya ke ngelaban kitai Iban deka nyau din kering tegal enda entu alah laban. Nyadi kitai nemu runding nembiak tu madah kediri enda entu sanggup mih iya. Enggau kin pia deh ko. Lalu orang ngarap ke iya. Iya madah ke empu enda sanggup. Laban kita ukai enda nemu aku. Nadai penemu, nadai runding, nadai akal kena ngelaban munsuh iya ke disebut munyi ku kita nya. Enti munsuh nya tak amat kering tegal. Angka orang ke mayuh agi penereba. Nadai aku tau pikir kena ngelaban te nya pia deh ko Damu. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Apung tu tadi irau amat nya tusah ati laban Damu nya tak enggai. Tang orang bukai ke ba rumah nya kenu ko ba menua nya ka magang-magang enggau. Laban endang sia amat manah kitai Iban kelia dini-dini bansa diri bisi penusah tulung nya ya datai sida iya mantu nya kin tang damu madah kediri enda ngaku ulih enti orang bukai nya mayuh ka enggau ngawak ke sida iya pia deh ko damu enti utai ke disebut kita nya nadai aku tu penemu munyi ko disebut kita pia deh ko enda arap kediri. Damu tu empai hari arap kediri. Nyadi tusah ati tuai rumah puang. Laban iya ke tusah ati nya tadi kenu ko cherita iya empai ka mulai kediri ari rumah puang nya. Kebuah iya empai ka mulai kediri orang ke deka arap orang ke disebut de cherita ku orang dia. Tak madah kediri enda sanggup enggau. Nyadi iya nya berunding. Kada menya amat tegal kering pia meko. Enti nya amat tegal kering enda patut nya nulak utai ke dibai kitai nulung bansa diri. Pia diko tuai rumah pung tang taja baka nya iya ngemai bala sida ke bepadah sabar aja enti kitai ditu meda baka iya. Enti ka enggau tauka enggai. Enti enggai amat enda kering nya. Pia deh ko tuai rumah pung. Nyadi hari siti kenu ko cherita tuai rumah pung nagih baru empai ka pulai sagi agi sida damu tu empai nyebut rempu ka. Orang bukai udah ka damu nya ga empai nyebut diri ka debai mantu orang ke ba kanyau din. Nyadi nyu kedua malam kenu nyu ketiga malam sida nganti. Hah. Anti damu tu enggai nyebut diri enggai. Pulai aja meh kitai nyadi kengka bala ke ka nya meh debai kitai ila. Pia deh ko tuai rumah puang. Bejaku enggau bala sida iya. Nyadi kenu ko cherita Igang apai baru damu nya sigi ka enggau orang bukai ka mega damu aja laban damu tu ngira diri munsuh ketegal kering orang udah arap ke baka nya endang sigi iya sabung orang. Iya enda kira baka enda pechaya diri empu. Kenu ko. Nya, nyau ketiga malam, nyau masuk ke empat malam, tuai rumah Puang tu nganti dia. Nyadi sida Igang enggau orang bukai, Igang nya apai baru damu, udah sanggup ka magang-magang orang bukai. Nyadi malam nya damu lalu mimpi betemu enggau Kumang. Kenu ko. Hii damu. Nama dek nangi. Nama utai dek kenakut ke dek. Kati ku dek enda nemu, enda arap dek pia utai ke diberi aku ke dek nya. Buk. Aku ke diberi ku kedi ke ba temilah de nya. Udah ku madah ke deh suba nya tau kena dek matak kayau. Nadai orang ulih ngalahka kita seagi agi dek nyadi ketuai kayau. Ka dini-dini menua munsuh kering tegau munyi ku orang enda metelaban ke dek. Udah ga duko iya ke diberi aku ke dek nya, nya duko laki aku nya. Duko keling selalu kena iya ngayau. Nya baik deh nadai utai ke nangi ke deh. Pia deh ko. Kumang bejako enggau iya dalam mimpi. Enti deh enda enggau da damu. Mati magang bala kita nya ila. Apai deh nya mati laban munsuh din. Munsuh ke nama lupun deka nyau din. Tegal nya kering enda alah bunuh orang nya. Enda alah laban orang dalam ai nakal. Pia deh ko Kumang bejako enggau Damu dalam mimpi nya disebut dalam ai nakal tang enti besatup enggau duko iya ke diberi. Kumang nya deh, tuku keling nya nadai iya enda tan laban nya. Nyadi Damu kenu ko cherita udah mimpi lalu dani ingat ke nya. Nyadi utai ke satu ke dikingat ke amat naing ingat ke buk ke diberi Kumang nya ke iya bulu ruai suba deh ke nyadi buk duku nya pan iya enda ngingat ke nya. Utai ke dikingat ke iya Igang deh apai baru nya. Enti iya enda enggau, Igang nya ka mati laban munsuh ila. Angka Igang ka ngarika anak iya nya nya meda anak enggai enggau, iya ka bendar din ka nya bekenya kini. Kenu ko ari nya iya tingat ke nya. Tak tumu eh dani pagi nya. Dani iya pagi pansut lalu nunga bala sida tuai rumah puang ke agi tinduk deruai. Tedani meh tuai rumah puang nya laban kena pulai sida tu tadi. Saga agi damu nya empai nyebut diri ka. Peda sida damu nyudah nunga sida deruai dia. Nya. Apuh. Tumu dek angkat tadi igat. Pia deka terumah puang. Uhh. Tumu aya. Nyungai tinduk mata. Pia dek ko. Damu nyaut tu rumah puang. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida iya lalu berandau. Enda lama udah sida ke berandau apai Damu Igang pan pansut orang bukai pan pansut ari nyau tawas. Nyadi randau Damu enggau sida tu rumah puang tu udah nyadi deruai dia nganti orang ngemai ngirup. Nyadi Damu lalu bejaku madah ngagai sida iya lebuh maya sida ke berandau. Au. Nyau kasih, nyau sinu aku meda kita ngemai bala kami ditu. Minta tulung. Nemu aku diri empu ke enda patut ngelaban munsuh ke disebut kita nya tang kati ku enggau kita ga ngemai aku ngarap ka aku nguji ga nguji ngapa. Laban bansa kitai enti enda tulung sapa agi nulung pia ku damu nyadi aku nyemutus ke runding diri meh sekali tu enggau ga aku. Pia deh ko Damu tadi kenu ko cherita madah kediri enggau. Nyadi ninga Damu tak madah kediri enggau amat tak bepurus dada. Tuai rumah puang gaga deh. Iya nyau pechaya amat laban udah meda pala ba ruai sida Damu nya chukup mayuh. Kenu ko orang dia becherita pa rumah nya madah ke nya ukai ulih apai iya Igang nya endang sigi ulih Damu ke mayuh. Apai iya bisi empu ulih. Tang enda ngemayuh ulih damu. Dia endur tuai rumah puang tu bisi pechaya taja pa damu nya agi nembiak. Enda patut nyadi keraja berani deh. Enda patut nyadi pematak kayau umur baka iya nya. Tang nya meh orang ke bisi orang nulung ka mesai tunjuk sema jaku. Tau meh dipechaya kitai. Enda pia eh. Noo nama deh gaga amat tuai rumah puang kenu ko. Nyadi nyau bisi 3-4 hari udah dia endur damu madah kediri. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida tu tadi lalu bejaku enggau sengka bala sida ke bisi ba dia. Madahka damu nya udah ka enggau, madahka kemaya kitai mulai kediri ngagai menua kami kin, ari nya kitai mupuk ngagai Kanyau kin. Pia deko Tur Mapong. Nyadi baka ke nemu damu tu. Au nyadi kitai ngaga timpuh menua hari tu da laban kebuah pia sebedau nurun aku ka ngintu diri dulu ngicha ke. Bisi gi meh utai ke datai mantu nulung kitai enti udah dipadah telah kitai udah dikangau tesau. Pia deko damu enggai nyadi enda. Pia deko damu nyadi sida setuju enggau penemu damu nganti ke udah iya ka miring dulu nya baru iya ka nurun ngagai rumah apung kin ari rumah apung sida terus kanyau. Kenu ko cherita. Nyo nama deh nyo beselimban meh. Indai tudah damu besedia ke utai kena sida iya ke bedara. Nyadi orang bukai tu endang baka ngelama tu tak miriam ke nya aja laban sebedau nurun mindah sida iya endang ngangau ke orang sigi nulung sida iya meh. Nyadi ke sida bukai tu ke utai ke dikangau endang. Baka ngelama tu, endang sigi ngangau ke ni orang ke dipanggau libau ke lendat dibiau takai isang nya ke dikangau sida iya petara aki petara ini sida iya. Nyadi ngedamu endang nekang utai ke dikangau ke iya endang sigi kumang keling utai ke baka nya meh. Laban nya endang sigi orang ke nulung iya. Kenu ko maya sida iya ke bedara nya meh sida ngasai ke siang hari sida bedara ngangau tu. Ngangau ke nama tu damu ke ngangau ke nya tadi. Sida bisi ngasai ke ujan nyala enda lama bisi menujuh leka udah nya lalu ngetu maya ke bedara. Nyadi pia mega ngasai ke tanyu endur sida ke ngintu miring nya tadi tak bisi berenyang sida nemu damu amat ukai orang mensia ukai nembiak baka orang bukai tauka nembiak sengapa. Endang sigi. Bisi orang nulung. Pia deka bala orang ke ari rumah apung nya tadi laban ke enggau sida bedara. Nyadi udah tembu bedara kenu ko cherita sida iya lalu nurun ngagai menua sida tuai rumah apung ke. Nyadi bejalai sida kenu ko cherita ari siti datai ba rumah apung. Orang ke ba rumah puang iya kena enggau iya ke derumah din. Sida iya nyau gining-gining maya sida iya ke datai ni baga bagi orang ke nama damu iya ke nyadi ka dami sida nyadi ketuai kayau tauka pematak kayau. Kenu ko bisi meh sida nya ngumbai nya bala sida laban orang suba bisi nyebut nya anem biak deh. Nyadi ke disangka orang endang sigi sida banyui, sida agan, sida lanting, uju kenu ko cherita nya meh orang ke disangka. Laban nadai nemu nya ke damu laban banyui tu rangkal iya besai. Dipelaba ke ngagai nembiak endang sigi banyui meh kenu ko nadai orang nemu. Nemu ni bagi iya ke dia laban sida tu ke nurun kin nadai datai din empai lalu ngelala tauka bejaku madah ke ni bagi ketuai sida iya. Nyadi nyudah niki ke rumah kenu ko cherita nya meh orang ke berandau enggau sida banyui dia. Ka agi orang merening sida banyui nya. Nyadi damu tu suba amat sigat gamal iya rangkal kering tang menda baka rangkal sida banyui iya besai umbas iya banyui tu. Kenu ke laba banyui ke tuai agi ari iya. Nadai orang nyangka nya damu sigi banyui pia deh ko. Tang nyu kepuas sida ke berandau nya orang madah tu iya ke nama damu pia deh ko orang. Nai sangka ku tak siku tu tadi. Ni tu deh sapa nama tu deh. Tu banyui siko tu. Tu damu tu mura ke dikarap ke dikanal kitai nulung bala kitai Iban ke ba Kanyau din. Pia ku sida iya. Nyadi sida iya meda nya tadi. Apu nya iya pia. Nadai sida entu pechaya enggau kenu ko nyadi taja baka nya. Damu tu enda munyi tak diau diri baka nya aja. Endang. Enda ninggi kediri, enda ngering kediri laban nya agi bansa kitai nya dia mekang endur iya ngering diri. Kenu ko cherita. Nyadi nadai entu bangat lama sida iya diau ba rumah apung sida iya ngerumban laban balat enda penusah nyadi ba menua kitai Iban deka nyau enda ngetu bekayau kin kitu tang nadai kala nyamai delaban musuh. Amat kitai Iban kelia enti munyi ku orang enti nadai orang nulung ka alah alah pengering kitai ari bansa bukai. Tang kebuah kitai ketegal tiap-tiap menua bisi aja bansa kitai tu ditulung orang Panggau tauka tulung antu. Bansa bukai ukai ngumbai nadai eh bisi pia. Tang baka kitai Iban ukai semua ga sida ke tulung orang nya. Orang ke ditulung orang nya enda mungkal orang ngapa nya enda jai. Semadi orang ngachau sida baru sida malas. Ti sida malas sigi tembu orang ke orang ke ngereja ke sida iya. Nya kebuah anang saru ukai semua kitai Iban ke kering magang-magang. Kitai Iban suba ga enda mungkal orang. Orang mungkal kitai. Ari nya orang Panggau ka nulung kitai. Pama kitai malas sigi tembu orang. Haa baka nya ka. Bansa bukai ke ditulung orang baka nya enda ngachau orang. Tang enti orang ngachau sida iya tembu laban sida iya. Anang ngumbai bansa bukai nadai kering. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi lalu bejalai ngagai menua kitai Iban ke deka nyau enda nangguh ke hari agi. Laban kebuah sida enda nangguh ke hari nyu ka sinu ninga sebana rumah Ipan enggau rumah Kubai suba. Tak bejalai meh sida iya kenu ko berapa hari nya bejalai kin. Jauh menua nya ari sida apung tu enda enda ai bangat jauh. Iya ngenang ke inyo ari sida rumah sida lunyai enta jauh. Mayuh tampak tambah ke orang ke rumah apung begulai enggau orang ke rumah lunyai din deh datai ngagai rumah Ipan ke chukup mayuh. Nyu betangkan aja nya ba jalai kenu ko. Ooh nama deh maya sida ke datai kin sida iya lalu ngangau lebuh ke datai ba pala tangga. Rumah sida nya ke rumah iya ga digaga laban selalu enda dikachau munsuh rapit diri. Nyadi sida lalu nyenguk sekali sida iya meda pemayuh orang ke datai amat. Nyau mayung tuai rumah Ipan kenu ko kumbai iya munsuh. Sekali meh orang ke ngangau madah diri ukai munsuh. Tu meh Iban ke ari menua sepiak kitu ke debai kami mantu kita. Pia deh ko tuai rumah puang. Nyadi sida nyu ninga nyawa tuai rumah puang ngangau nya baru rumah Ipan nya. Nemu ukai munsuh. Kenu ko sida palu ngelalu penatai orang nya. Sekali udah sida niki magang. Amat tak agi gining-gining sida iya merening ni bagi orang ke dikarap iya ke ngemai sida iya. Laban mayuh ga orang ke tuai-tuai iya ke nembiak-nembiak pan mayuh iya ke kering-kering bela kurang lebih daripada tang semina damu tu iya ba gamal. Iya endang sigi jauh sigat ari orang bukai nya iya. Pengering iya enti enda dibantaika nadai meh orang nemu kering. Lebih kurang gaya rangkal nya baka sida banyui kadang ne besai agi banyui ne. Tang enti inya udah ngering diri belaban enggau munsuh nya iya ke nadai nemu utai kena alah. Kenu ko nyadi maya nya sida iya lalu nuduk diri empu magang. Agi tak. Betanya ba ati diri empu tuai rumah Ipan ni bagi orang ke dikarapka tuai rumah Apong mantu kitai kitu pia deh ko. Nyadi meda baka nya sida iya nya agi bejaku betanya dalam ati diri empu tuai rumah Apong pan empai bejaku laban ke baru datai. Nyadi nyu kepuas sida ke berandau semai lemai nya kenu ko. Tuai rumah Ipan tu baka nya ga laban ninga utai ke tusi tu rumah Apung suba orang ke mantu iya ke debai sida iya nya iya ke nyadi raja berani anu biak. Nyadi mata sida endang sigi penuh ngagai Banyui. Banyui tu endang sigi bakih. Bakih damu iya suba deh. Endang sigi iya nya ngabah pengerapit rumah munsuh sida tiga suba sida tiga sida agan deh ti kitai ingat ke maya sida ngayau. Nya kebuah orang sigi nyangka Banyui nya iya tuai agi ari sida Damu deh. Seduai agan tuai ari sida Damu. Kenu ko nyau kepuas nya baru tuai rumah Apung becherita madah ke orang ke patut dikarap ke sida iya. Sekali. Sida iya nunjuk. Nunjuk ngagai Damu. Nai nya pia ko ati tuai rumah Ipan au utai ke dikarap ke ah amat enda tu. Nyadi mata iya tadi enda sigi ngagai Banyui tang sekali ditunjuk ke tuai rumah Apung nyau Damu ya Damu ke biak biak agi ari sida Banyui tak tunjuk ke kia. Nyadi nyau berubah pikir iya hah kada meto amat deh. Kumbai aku utai igat siku nyin pia ku ati iya. Tang taja baka nya iya mansang ngagai damu lalu nabi siku nya. Arap kitai mujur metu ila igat laban nadai orang bukai ke deka arap ke. Nya metu minta tulung kita kami kitu sigi udah nadai gaya nadai daya laban munsuh tak enda kala mujur. Pia deh ko tuai rumah Ipan tu ngarap kita laban kita ke bisi datai kitu ngarap kitai mujur meh udah tu ila. Arap ke munsuh badu ngachau meh awak sida jera. Enti sida nyudah dipunas kitai enda patut bala anak iya ila ka masang kitu. Pia deh ko tuai rumah Ipan kenu ko cherita. Nguji ngapa meh kitai tu. Orang pan baka kitai tu meh sida iya pan nyawa meda nyuong kitai tu seput meh. Sapa kitai ke jai nasib alah burung ari pangan diri. Mati meh. Pia deh ko Damu nyaut tuai rumah Ipan tadi. Kenu ko cherita tak ninga saut. Damu munyi nya. Ngenung tuai rumah Ipan. Tak nadai saut peransang deh. Tak ngiga nasib. Enti nitih ke peran bisi ngena saut peransang. Kenu ko nyadi begetu getu. Sebedau kitai nurun kin endang baka ngelama tu kada kita ke udah datai nyadi timpuh kami kitu. Enda entu bangat lama. Kami kitu nadai utai bukai disedia laban. Bisi magang udah endang sigi semampai besedia ngelama tu. Nya meh kebuah ke besedia takut ke munsuh tak datai ngenyit. Enggai nyadi enda besedia nyadi nadai utai ke disediaka agi tu udah bisi magang. Nyadi kitai kira tiga hari ari sehari tu mupuk kitai. Laban kebuah aku meri nya lama tiga hari ngambi kita chukup belelak dulu engka kita lelak udah bejalai ari menua kita nyin. Pia deh ko tuai rumah Ipan. Nyadi kenu ko cherita sebedau tiga hari endang baka nya meh ke engka utai ke bisi dikunsi ke sida iya magang endang dibasu magang ba dulang ngambi ke bela ampit meh nya. Pia deh ko nya. Nyo nama deh kenu ko cherita damu tu malu deh laban ke agi nembiak enda iya mantai ke. Buk kumang iya ke dalam temilah iya nya. Nyadi orang nganti-nganti damu ke bisi magi ke sida iya utai laban damu kumbai kering, kumbai tegal ulih nyadi pematak kayau tang damu nadai pengaruh da bantai lebuh iya ke orang ke bebagi pengaruh basu pengaruh ba dulang nadai iya. Dia endo tuai rumah Ipan tu nanya diri empu baru. Apu. Kati ko raja berani pematak kayau tak nadai utai dibagi sekali. Pia deh ko runding tuai rumah Ipan berasai enti tu tak bula. Tak nadai ngawa laban bala tu mayuh bisi ke tu dikandal ke. Enti sema iya nya tak enda munyi ko rita ke datai ditu. Ngandal ke bala mayuh aja ga. Pia deh ko tuai rumah Ipan. Kenu ko nyadi udah orang bebaksu ke pengaruh magang peda sida damu pan enggau mega berunsut ke ai ba dulang nya. Agi ngenyadi kitai ga raja berani tu. Pia ga ko orang bukai ga bala sida ari tuai rumah puang pan baka nya meh. Kenu ko baka ni ko sida nya ngumbai nya raja berani. Ngumbai nya tegal kering nyadi pematak kayau. Pengaruh nadai ai ke ba dulang nya enggau ga berunsut dia. Ngandal ke kitai nya. Pia ke ko ati orang nya bela enda pechaya ke tudah damu nya. Damu tu laban ke agi nembiak malu enda ga mantai ke iya. Uji tak dibasu enggau engka nya enggai ga laban nya ungkup iya aja buk kumang dalam temilah nya. Nyadi kenu ko nadai ngawa laban bala mayuh ari siti sida iya betanya ke mimpi. Tanya ke mimpi pangan diri nyadi kenu ko mimpi manah magang-magang. Nyadi meda mimpi nya manah magang-magang sida pelalu nurun. Endang baka ke ngelama tu. Laban sida iya ngarap ke Damu nyadi pematak kayau endang sigi Damu meh dasuh sida iya dulu udah nya ditangkan ke tuai rumah Ipan. Laban tuai rumah Ipan tu nemu kini ketunga pejalai iya endang sigi nunjuk ke Damu belama-lama ni utai ke patut betengah. Nyadi Damu tu nurun kenu ko cherita iya bisi ngemai duko dua iti. Siti duko ke dikambuh iya baru lebuh maya ke udah pulai ngayau nya suba. Nyadi siti nya duko ke diberi Kumang ngagai iya duko Keling. Nyadi nya tenda disintak ngapa kenu ko nya maya sida ke bejalai amat pama meh Damu ke ngerembang jalai ke sida iya. Nyadi maya ke mantap-mantap utai ke ngempang jalai amat umbas iya ga baka orang bukai nya laban duko sengap iya ke dikambuh baru nya meh dikena iya. Kenu ko tajam ga nya utai ke digaga iya. Tang agi baka pantap orang bukai ukai tak pantap lalu utai ke mesai pala mesai betih lalu putus ukai baka nya baka duko orang bukai nya. Laban duko iya siti nya enda dibantai ke ngapa enda disintak ke. Nyadi endang baka ke ngelama tu kepuas sida bejalai iya mari malam sida ngetu. Kenu ko cherita laban tuai rumah Ipan tu ka nemu damu nya ke bendar amat. Iya endang sigi ngerimbai damu belama. Ngaga langkau enung ngenduh enung ngetu pia ngerimbai damu. Laban iya tu selalu enda beratika pendiau damu, pengering enggau penegar damu, nadai ga damu tu nunjuk kediri kering sereta tegar kira nyulut ari orang bukai agi baka orang bukai nya. Tang meh utai ke dipeda iya tiap tiap damu ke ngerandang jalai duko ke selalu sintak siti manah diri duko gaga iya peda iya pantap enggau nya pan baka pantap sida iya. Nyadi te enda enda puas ati siti tu duko iya ke jarang desintak damu. Angka tu sigi digalau kena ngayau tentu manah duko tu. Pia deko. Tuai rumah Ipan tadi deh. Ka nemu da tuai rumah Ipan tu meda duko nya ke jarang sintak iya. Tang sarung iya da peda tak mit ge. Nyadi maya sida iya ke ngetu nya debuka meh nya maya ke ka tinduk dekait ke damu. Tang tuai rumah Ipan pen dekait ke iya ngimbai ngan damu dia ga duko. Kenu ko cherita laban seduai iya berimbai deh. Sida iya ninduk gaga kenu pengayu ukai tak jauh nya. Sekali meh maya ke ka tinduk tuai rumah Ipan lalu angkat ka meda duko kena dikala enda kala disintak damu laban nya tak mit ge sarung peda. Sekali meh nguji ka nyintak nya. Sekali meda. Mit mata duko nya tak mesai daun lalang empai ambih nya disintak iya. Peda temeletup nital kenu beguntul ari iya ga malam. Meda baka nya iya nyu tekenyit tesasuk ke baru nya rasuk ke baru enta duko nya tadi kenu ko iya pan lalu ngali kediri nemu utai ke nyelai nya duko nya enda tau disintak ngapa nya. Nyadi. Damu lalu merening ngagai tuai rumah Ipan. Nama gaga deh tadi aya? Pia deh ko Damu. Eh nadai. Ka meda duko aku nyu salah sintak. Pia deh ko tuai rumah Ipan ka ngambi nya tadi. Ninga tang meletup guntur ngan nyadi ka mantap kayu dia. Pia deh ko hari malam dini ka mantap kayu. Nyadi jimat pia deh ko Damu anang nyenyintak duko sengapa dia. Laban bisi duko ke jarang da peda deh sintak aku nya anang anang mantai ke anang ayan semadi utai nyuna aleh baru nya tau dibantai tau disintak. Pia deh ko Damu. Nyadi udah Damu ke nyebut nya tadi nya baru tuai rumah Ipan bisi pengarap ngagai Damu. Sebedau tu nadai iya laban meda pengering Damu baka orang bukai. Kebuah iya bisi pengarap iya nyintak duko tadi nyu meletup nital enggau guntul-guntul. Kenu ko. Nyadi diselit ke baru tadi utai nya nadai agi. Dia noi terubah iya arap ke Damu. Tang kenu ko cherita tu empai datai ba menua munsuh agi bemalam ba rantau jalai. Jam kitai ku madah ka aku mas meh nya bemalam ditu dulu. Nyadi peninga au cherita Damu ba tusun ke 10 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 11 dinga kitai baru enti bisi hari au. Nyadi enti bisi hari legi aku ka ngenatai ke cherita Manang Sangin udah tu. Arap ke bisi meh awak aku becherita kitai sehari tu. Arap ke enda baka kemari. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.